Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira iha rai-laran no rai-liur ne'ebé akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli P. Fila fali ho ami iha programa Hakbesik. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba preparasaun Autoridade Munisípiu Ermera hodi simu implementasaun podér lokál. Tanba ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli P Farol Dili, Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera, Señór José Martinho dos Santos. Benvindu, loron di'ak ba Prezidente mai estúdiu. Loron di'ak ba ita-boot no ba telespetadór sira hotu. Di'ak, Prezidente, hanesan ita hatene katak polítika desentralizasaun administrativa podér lokál, daudaun ne'e, nonu governu konstitusionál fó prioridade maka'as atu halais implementasaun atu bele polítika podér lokál ne'e ba iha autoridade munisípiu sira. Mais ou menus, oinsá autoridade munisípiu Ermera nia preparasaun hodi hein implementasaun podér lokál husi governu sentrál rasik? Sin, obrigadu. Hanesan ita hotu hatene ne'e mandatu Konstituisaun, iha artigu 5, artigu 72 da Constituição da República, katak Estadu tenke ser kria duni desentralizasaun ho podér lokál. Ne'ebé iha munisípiu hotu-hotu, inklui Ermera, agora daudaun ita halo hela preparativus ba kondisoens mínimas sira. Kondisoens mínimas katak kondisoens ne'ebé munisípiu tenke iha, wainhira atu hakat ba podér lokál. Sin. Entaun, ita iha kondisoens mínimas ne'e, ita haree buat barak. Ita haree kondisoens sira ne'ebé bele permite munisípiu ne'e iha ona nia abilidade atu hakat ba jestaun be podér lokál ho desentralizasaun ne'e ka lae. Se sira tama ona iha ne'e, nia preenxe ona kritériu de kondisoens mínimas sira ne'e, sira ha'u hanoin ita bele hakat ona ba eleisaun munisipál ne'ebé tuir ita haree. Maibé desentralizasaun ne'e ho podér lokál ne'e iha buat rua, la'ós de'it câmaras municipais, estabelesimentu câmaras municipais, maibé estabelese mós Asembleia Munisipál. Sin. Mais ou menus, Prezidente bele relata took preparasaun liuliu kondisoens mínima husi Ermera rasik, ninia progresu to'o até à data ne'e oinsá? Iha Ermera ita haree hanesan ne'e, kondisoens mínimas ita haree husi kestaun rekursus umanus, ita iha ona, preenxe hotu vaga hotu-hotu ne'ebé ita iha ba Autoridade Munisipál Ermera ne'e, vaga sira ne'e preenxidu hotu ona. Preenxidu. Ita iha funsionáriu sufisiente para atu suporta se karik ita tama duni ona ba desentralizasaun ka podér lokál. I agora, dezafiu ka sira ne'ebé mak ita hasoru agora ne'e mak ita tenke iha, além de ita halo rekrutamentu, ita tenke halo mós formasaun ba funsionáriu sira. Sin. Liuliu ba iha postus administrativus sira tanba iha fatin vaga ne'e iha postus administrativus sira mak sei luk ida ita presiza preenxe iha tempu badak. Tuirmai kestaun infraestruturas. Kestaun infraestruturas, hanesan ita hatene katak ita presiza mós iha fatin seguru ba ema servisu, fatin ne'ebé dignu para ema funsionáriu atu halo. Tanba ita dehan atu lori desentralizasaun, ita dehan atu lori servisus públikus ne'e besik liu ba povu. Sin. Wainhira ita dehan servisu públiku besik ba públiku, ita iha kondisoens ne'ebé ke bele fó ita servisu ho di'ak, ou para depois ita bele hanesan dezempeña funsaun sira-ne'e ho di'ak. Ida-ne'e mak ita presiza. Ita presiza mós jestaun. Jestaun. Katak lideransa sira ne'ebé mak ita propoin ba atu sai hanesan xefia sira ka diretór sira tenke ser ema ne'ebé ho kualidade, ho kualifikadu i tenke halo jestaun ba servisu ida-idak. Oinsá sira atu halo aprosimasaun, atu lori servisu ne'e besik liu ba povu. Oinsá funsiona postus administrativus sira ho di'ak, oinsá funsiona suku sira di'ak. Tanba suku sira mós agora ita tau funsionáriu na'in-haat iha ne'ebá. Na'in-haat. Funsionáriu na'in-haat ne'e tenke ser halo sira-nia servisu ida-idak. Sira tenke ser hatene sira-nia servisu. Por ezemplu, ida ba finansas, ida ba asuntus sosiais, ida ba dezenvolvimentu. Sira tenke ho sekretariadu. Sira tenke halo servisu sira ho koñesimentu ne'ebé kle'an kona-ba área ne'ebé sira atu halo servisu. Ne'e kondisoens sira ne'ebé mak ita presiza atu iha, wainhira ita atu hakat ba desentralizasaun. Hanesan Prezidente ohin temi kona-ba rekursu umanu. Atu kompleta ne'e mais ou menus, autoridade atu preenxe vaga sira ne'ebé mak ohin iha, mais ou menus iha tinan ida-ne'e bele konklui ona ka lae, kompleta ona atu bele. Ami-nia proposta ne'e bá tiha ona iha ministériu, ita hein de'it ho Komisaun da Funsaun Públika para bele, se iha tempu badak ita bele halo rekrutamentu, Tanba ida-ne'e rekrutamentu ne'e tenke liu husi Komisaun da Funsaun Públika. Sin. Tenke liu husi Komisaun da Funsaun Públika, ema hotu tenke bá konkorre, depois mak foin hatene dehan sé maka, depois liu husi teste, prova eskrita, selesaun dokumentus, prova eskrita, normál hanesan ita halo ba konkorrénsia ba administrasaun públika. Depois mak ita foin hatene dehan ita bele liu iha ne'ebá ka lae. Ema ne'ebé mak hatudu nia, konserteza kuandu ita loke ema barak sei bá konkorre. Kuandu ita halo selesaun, selesaun ne'e mak hodi determina dehan katak sé mak iha duni abilidade, sé mak kompetente duni atu bá tuur iha fatin sira-ne'e. Autoridade sei presiza tan rekursu umanu hira? Tanba ida-ne'e mós sai kondisaun mínima ne'ebé maka bainhira diresaun nasionál, administrasaun, Ministériu Administrasaun sei halo mós avaliasaun kondisaun mínima. Funsionamentu normál ne'e, administrasaun públika ne'e, tanba ita agora, por ezemplu, ita refere ba munisípiu Ermera agora daudaun, ita iha funsionáriu kontratadu sira mak lubuk ida barak. Ke fatin sira-ne'e tuir loloos tenke preenxidu hosi funsionáriu permanente. Tanba de'it ita-nia lei ne'e la fó dalan ona para atu, la'ós lei lae, polítika governu nian hatete dehan konjela tiha, Konjela. Rekrutamentu. Rekrutamentu. Entaun ita labele halo rekrutamentu. Tanba ne'e ita hahú ho de'it funsionáriu kontratadu ho dala ruma ita konkorre ba aplikasaun ne'e ita hato'o ba para ajente administrasaun públika sira. Entaun ida-ne'e mak akontese daudaun ne'e. Mas se ita tama duni ba podér lokál, ita tenke presiza funsionáriu permanente ne'ebé lei bele kisi nia para nia halo nia servisu ne'e ho di'ak. Prezidente, ohin ita ko'alia kona-ba rekursu umanu atu kualifikadu, atu bele halo implementasaun di'ak liu. Mais ou menus, progresu husi Ermera nian oinsá atu halo kapasitasaun ba ita-nia rekursu umanu? Ita, por ezemplu, agora, primeiru, ita hatene dehan katak kuaze funsionáriu sira hotu, kuaze diresaun de xefia sira hotu, hotu-hotu mesak ema ho kualidade universitáriu, lisensiadu hotu. Agora, ita-nia problema agora mak ne'e, ita tenke ser haruka sira tanba ema dehan kuandu remata iha universidade ne'e ita teoria mak barak. Sin. Mas prátika ita la duni. Agora, funsionáriu sira-ne'e ita tenke lori ba iha kursu sira ne'ebé, por ezemplu, boa governasaun. Sin, boa governasaun. Por ezemplu, halo nu'usá mak nia bele halo nia servisu di'ak. Halo nu'usá mak nia bele implementa ka halo planu ba di'ak ba futuru. Halo jestaun ba orsamentu Estadu nian ne'ebé agora tinan-tinan fó. Ita iha osan tinan-tinan, ami hanesan, por ezemplu, Ermera aloka kuaze 60 e tal mil ba formasaun. Formasaun. Ne'e ita tau duni ba formasaun. Ita haruka duni funsionáriu sira ba tuir kursu sira ne'ebé ke. Mas problema ha'u-nian mak ne'e. Problema ita ba haruka funsionáriu sira ba tuir kursu ne'e, tenke funsionáriu ne'e tenke domina língua. Língua. Por ezemplu, se ita haruka nia ba tuir fulan semana ida ka semana rua iha Portugal, nia tenke pelumenus hatene komunikasaun para bele komunika ho ema sira aprezentadór sira ka, ou ema sira ne'ebé pembicara sira-ne'e ka, sira husi Portugal, ho lian portugés. Agora, se ita haruka ba Singapura ka, ou fatin seluk iha Ázia, sin, nia tenke domina inglés, pelumenus. Agora, únika dalan ne'ebé ita hetan ne'e mak ita ba Indonézia, tanba bahasa Indonézia ne'e sira kuaze hotu-hotu hatene ko'alia. Sin. Entaun, wainhira ita hein hela formasaun iha rai-liur, ita mós bele haruka ba Indonézia. Maibé ita nafatin agora, buat ida ami halo kooperasaun ho Portugal ne'e para atu fó kursu lian portugés ba funsionáriu sira. Iha Austrália mós foin daudauk agora ita hela kooperasaun ida para depois sira bele fó kursu iha lian inglés. Tanba ho liafuan mak ita bele haruka ema ba kursu, ema bele kapta buat ruma. Se ita ba de'it hanesan, ita ba de'it ho ita-nia Tetun ka, ne'e ita susar ita atu hatene aprende buat ruma husi ita-nia Prezidente, além de formasaun liga ba iha boa governasaun, ita mós iha formasaun seluk ne'ebé mak foka ba kontabilidade, inklui sira seluk tanba ne'e importante mós ba autoridade munisípiu sira atu halo ezekusaun orsamentu sira. Sin, ha'u atu dehan formasaun ba iha área hotu-hotu. Sin. Boa governasaun hanesan ezemplu ida. Mas por management, saida, jestaun finansas. Sin, jestaun. Ne'e ita halo. Agora daudauk iha in-country training de'it, por ezemplu, ita kursu de'it iha rai-laran, por ezemplu. Mas dala ruma ita presiza duni haruka sira ba buat ida refreshing. Tanba iha rai-laran ne'e, nia frakeza ida mak ne'e, ema la fokus. Nia ba tuir kursu, mas depois nia halai beibeik, nia la, tempu ne'e la Full iha ne'ebá. Kuandu haruka nia bá liur, nia atu halai bá ne'ebé. Iha ne'e, se nia tuir kursu iha Dili, derrepente nia ferik-oan telefone ba dehan, labarik moras, ó mai lai. Entaun nia soe hela kursu ne'e, nia bá fali haree labarik. Ezemplu de'it, ne'e ezemplu ida. Entaun, por ezemplu, ou maluk ruma moras. Portantu, nia fokus, nia konsentrasi ne'e la bá iha formasaun ne'e, mas nia konsentrasi ne'e terganggu. Entaun ida-ne'e mak ita, entaun ida, se bá iha liur, ne'e di'ak liután ba sira para bele fokus. Semana ida ka semana rua nia laran ne'e sira fokus de'it ba formasaun de'it. Formasaun sira-ne'e durante la'o hela, no sei kontinua? Kontinua, kontinua. Iha rai-laran ho rai-liur. Portantu, Prezidente, liga ba kondisoens mínima em termos númeru forsa traballu, inklui kapasitasaun, signifika Ermera rasik daudaun ne'e la'o hela maka'as. Mais menus ha'u hakarak husu fali took, oinsá ho Prezidente bele esplika uitoan kona-ba preparasaun ba infraestrutura báziku iha Ermera rasik, liga atu hein ba implementasaun podér lokál ne'e. Infraestrutura báziku ne'e agora ita daudaun hanesan, por ezemplu, iha Ermera, agora daudaun ne'e ami-nia preokupasaun ne'e ba atu buat importante rua ka tolu ida. Ke agora iha hela prosesu. Por ezemplu, konstrusaun estradas urbanas. Urbanas. Konstrusaun ba edifísiu munisipál, konstrusaun ba merkadu. Merkadu. Ne'e buat tolu ne'e hanesan sai hela prioridade, i depois iha hela prosesu. Iha prosesu ke ha'u hanoin tinan ida-ne'e nia laran, tinan ida-ne'e nia laran. Se la iha buat ruma maka satan ka, ou hanesan fatores balu hanesan bele disturbi, ha'u hanoin buat sira-ne'e bele, sei bele la'o iha tinan ida-ne'e nia laran. Porque orsamentu aprovadu ona iha parlamentu, iha governu mós tau tiha ona osan, buat sira-ne'e hotu, agora hein de'it agora prosesu aprovizionamentu ne'e mak la'o, sei la'o hela. Ne'ebé, se buat sira-ne'e maka konklui ona, ita bele haree ona katak infraestrutura urbanas ne'e bázika ne'e importante liu. Importante liu. Importante liu. I depois dalan ba postu sira, dalan ba seluk. Dalan sira-ne'e importante, tanba só ho dalan mak ita bele halo ligasaun. Só ho dalan mak ita bele, dalan di'ak mak ita bele transfere moras sira mai iha sentru saúde sira ka ou mai iha di'ak. Ho dalan di'ak mak alunu sira bele hetan asesu di'ak ba eskola, ba fatin hotu-hotu, ba merkadu, ba sira ne'ebé maka hakarak, ba ita-nia inan-aman sira atu ba merkadu atu ba halo negósiu ruma. So, ne'e to'o dalan. Tanba ne'e mak prioridade ida ba infraestrutura ne'e dalan. Ba iha konstrusaun infraestrutura administrasaun ne'e, karik ne'e inklui mós edifísiu ba Kámara Munisipál ka? Sin, ida Kámara Munisipál ne'e, mas komu ne'e kan tama iha kategoria grandes projetus. Grandes projetus. Se tama iha kategoria grandes projetus, ne'e la'ós munisípiu nia kompeténsia. Ne'e ita hein de'it, ne'e iha nivel ministériu, nivel, pode ser ke nivel Konsellu de Ministru tan. Nia tenke la'o tuir prosesu iha CNA ne'ebá, tanba nia osan ne'e mai husi fundu sira ne'ebé, hanesan, por ezemplu, fundu CAFI, ba fundu infraestrutura nian, buat sira-ne'e hotu. Entaun, ne'e la'ós kompeténsia. Munisípiu nia kompeténsia ne'e to'o de'it 500 mil dólares. 500 mil dólares. Labele liu ida-ne'e. Se liu ona ida-ne'e, mai ona ministériu. Ida edifísiu Kámara Munisipál ne'e, ita sei halo mós iha tinan ne'e ka? Ou? Prosesu hotu la'o tiha ona. La'o tiha ona. Prosesu la'o tiha ona. Agora hein de'it sira halo tenderizasaun. Tenderizasaun. Kuandu tenderizasaun loos ona, sira komesa hahú ona konstrusaun. Prezidente ohin ko'alia kona-ba estrada munisipál. Mas oinsá estrada liga postu mai iha munisípiu, tanba durante ne'e mós preokupasaun husi povu Ermera rasik katak estrada sai preokupasaun mós ba. Ha'u hatene tanba saida, se ita ko'alia kona-ba estrada, Gleno ba mai Dili. Sin. Ne'e estrada desde kedas 2014, 2015 ne'e, di'ak ona. Agora, husi Gleno, kapitál munisipál, mak bá fali postu sira maka, ida foin daudauk sai virál loos ne'e, ida be husi Gleno ba Letefoho ba Atsabe. Sin. Ne'e maka agora ita iha hela faze ida negosiasaun i konstrusaun. Negosiasaun. Para depois de hotu ida-ne'e, faze prosesamentu be, hanesan ita-boot sira rona husi ministru, ha'u mós rona husi ministru. Ita-boot sira rona husi ministru, husi governu sentrál, prosesu la'o hela. Sin, la'o. Prosesu atu tama ona ba iha faze de kontratu. Só ke, dala ruma tempu ne'e mak hanesan ohin ha'u hatete. Ita marka ba abríl. Mas depois, iha buat ruma ke satan, Sin. ita tenke muda fali. Ita halo ajustamentu de tempu. Sin. La'ós dehan katak ita la halo. Kompromisu iha tiha ona. Kompromisu iha tiha ona, governu atu harii dalan husi Gleno atu hadi'a ba to'o Letefoho, i depois ba to'o Atsabe. I depois hadi'a dalan sira seluk. Tanba de'it kompromisu ne'e, maka agora governu halo hela esforsu, ministru sira halo hela esforsu, para atu nune'e ita bele, se bele karik iha tinan ida-ne'e ita implementa ona. Tanba de'it kondisaun grave ne'e, ministru tenke foti desizaun ida, Primeiru-Ministru, Konsellu Ministru tenke foti desizaun ida, liuhusi desizaun Konsellu Ministru ida, tenke Sua Exelénsia Primeiru-Ministru tenke haruka ministru sira ba taka provizoriamente, tanba dalan ne'e kondisaun grave liu ona. Se grave liu ona, tenke ser taka provizoriamente para fasilita nafatin asesu mai. Mas la signifika dehan taka ne'e, depois ita dada tempu, lae. Ne'e ida ne'e maneira ida atu oinsá atu fasilita povu nia asesu mai kapitál. Portantu, ita hein katak, tanba espetativa povu Ermera nian, liuliu ba estrada. Mais mós ha'u koloka fila fali kona-ba prepara kondisaun mínima. Oinsá ho ba iha organiza sidade nian? Ita-nia preparasaun. Organizasaun sidade, hanesan ita hatene, ita iha jestaun buat sira-ne'e. Ita agora daudaun, ita iha jestaun merkadu, jestaun ba sidade laran. Sidade laran, sin. Jestaun merkadu ne'e, orsida nia kobre hotu oinsá atu haree sidade ne'e, por ezemplu, ita servisu hamutuk ho SEATOU. Sin, SEATOU. Ita-nia diresaun servisu hamutuk ho SEATOU, para depois bele haree oinsá organiza ema hotu halo konstrusaun ruma karik labele viola regras obras públikas nian, por ezemplu, halo uma karik labele besik liu mai estrada, halo uma karik labele halo besik iha fatin risku ba dezastre naturais, buat sira-ne'e hotu ita fó hanoin sempre, para depois sira halo. Kuandu ita iha ema ruma halo konstrusaun ruma ke ita sente la di'ak, ita haruka kedas jestaun merkadu ho obras públikas, ho obras públikas iha nivel munisípiu nian, ho tan diresaun sira relevantes ne'e, sira bá kedas. I ke ha'u hakarak hatete buat ida iha Ermera, ita-nia kooperasaun di'ak tanba polísia ho Forsa Defeza de Timor-Leste iha postu Gleno, sira koopera tebetebes atu apoia programa hotu-hotu governu nian. Ida-ne'e mak ita agora ita hanesan, sai hanesan ita-nia modál para ita bele lori dezenvolvimentu ne'e. I la'ós ida-ne'e de'it, veteranu sira mós koopera hotu. Asosiasaun veteranus iha Ermera, sira hotu apoia oinsá ita atu lori dezenvolvimentu ba oin. Signifika podér lokál ne'e na'in maka povu presiza hamutuk atu kontribui. É verdade, verdade. Ita liga nafatin ba desentralizasaun podér lokál. Katak hakbesik servisu públiku ba kraik. Mais ou menus liga ba iha balkaun úniku, mais ou menus iha munisípiu Ermera rasik, ninia preparasaun ba instalasaun sira oinsá? Balkaun úniku ita iha tiha ona, ita prepara tiha ona nafatin, i komu ida-ne'e kompeténsia husi Diresaun Jerál ida iha nasionál nian, ba simplifikasaun administrativa nian ne'e. Sin. Sira agora halo tiha ona, loke tiha ona konkursu ba vaga para ema na'in rua, atu loke vaga ba ema na'in rua para atu servisu iha fatin ida-ne'e. Segundu, ami iha tiha ona uma ida, ke agora ami hamamuk, para hein atu halo reabilitasaun, atu sai hanesan fatin para balkaun úniku nian. Portantu, buat hotu-hotu preparadu. I fatin ne'e estratéjiku. Atu tau iha balkaun úniku ne'e fatin estratéjiku para ema hotu-hotu bele mai, bele hatene lalais i bele hetan lalais fatin ne'e. Sira atu bá trata oinsá, sira trata sira-nia sertidaun, trata sira-nia pasaporte. Tanba ida-ne'e ne'e servisu entre Ministériu Estatál ho Ministériu da Justisa. Justisa. Sira tenke halo akordu ida para buat ida be, por ezemplu, pasaporte ne'e, Sin. kompeténsia Ministériu Justisa nian bele tama hotu iha balkaun úniku para atendimentu ne'e iha fatin ida de'it. Signifika instalasaun ba balkaun úniku Ermera rasik daudaun ne'e konklui ona, hein atu funsiona ou? Ita hein reabilitasaun. Reabilitasaun. Maibé tuir informasaun ne'e, ita tenke halo tiha ona rekrutamentu ba funsionáriu sira-ne'e para preparadu ona. Para wainhira ita halo instalasaun hotu, sira bele funsiona kedas imediatamente. Ne'e tinan ida laran bele? Tinan ida-ne'e ha'u hanoin bele. Ha'u liga uitoan fila fali kona-ba preparasaun iha setór ekonomia rasik. Munisípiu Ermera rasik preparasaun ba setór ekonomia. Setór ekonomia ne'e, ita ko'alia setór ekonomia ne'e, ita tenke sara. Ita ko'alia ba ekonomia mikro. Ita ko'alia kona-ba sasán sira ne'ebé mak populasaun sira bele halo iha negósiu, por ezemplu, kuda modo, kuda hortikultura. Sin. Hortikultura, hakiak ikan, hakiak animál sira, para bele fa'an, i depois kafé, sai mós hanesan saida, baunila, Oh, ikus-ikus ne'e ita haree baunila ho maek, buat sira-ne'e hanesan saida loos, além de ortikultura sira seluk. I sira-ne'e la'o hela. Agora ita iha mós apoiu Ministériu da Agrikultura nian ne'e, ita, por ezemplu, husi liuhusi programa SAPIP ne'e, ita distribuisaun de tratores, distribuisaun de saida, fini, buat sira-ne'e hotu, fila rai gratuita, buat sira-ne'e ita halo ho intensaun para atu hasa'e produsaun. I depois setór negósiu ne'e, iha setór negósiu barak agora, ema barak mak han sai liuhusi ami, kooperasaun liuhusi Kámara Komérsiu Indústria. Sin. Munisípiu nian ho nasionál, ita koko atu dezenvolve, atu fó korajen ba emprezáriu lokál sira, halo indústria ki'ikoan sira iha munisípiu, para nune'e sira bele hasa'e. Por ezemplu, ema barak halo programa sira hanesan buat ki'ikoan sira indústria rumah tangga ne'e. Sin. Soru tais nian iha Atsabe, iha parte Letefoho, Atsabe, iha Atulia, sira halo ba soru tais, i depois buat seluk-seluk ke bele hetan osan. Agora, iha mós grupu barak ke hetan suporta orsamentu husi SEFOPE, Sin. Husi IAD, Ministériu Ekonómiku nian. Sira fó hanesan grupu ki'ikoan-ki'ikoan sira susesu, sira empreza ki'ik sira ne'ebé mak sira konstrui husi komunidade, halo kooperativa, sira hetan apoiu to'o 2000, 3000 dólares, foin daudaun, SEFOPE nian fahe ne'e, ha'u mai dala rua, mai asiste distribuisaun, i depois, sin, iha Gleno, iha sentru formasaun ne'e, sira mós hetan emprezáriu balu ke hetan to'o 2000, 3000 dólares. 3000. Para sira atu hahú ho ekonomia ki'ikoan. Entaun sira ita hanesan fundu ida-ne'e, fundu ida atu pancing, hanesan atu dada ema para atu halo iha vontade atu halo servisu. Estadu hanesan ajuda fó, ajuda emprezáriu ki'ik sira. Ne'e ita hein katak depois de rezultadu ne'e, bele empreza hahú husi buat ki'ikoan, ki'ikoan, loron ida nia bele sai, sai boot. Boot, sai boot. Entaun, ita-nia fokus ne'e ba ekonomia. Prezidente, ita haree iha lei finansas munisipál. Bainhira autoridade munisípiu sira implementa podér lokál, iha lei finansas munisipál mós ezije autoridade munisípiu sira atu rekolla mós reseita hodi finansia sira-nia orsamentu, inklui iha orsamentu husi finansia OJE, inklui autoridade munisípiu sira rasik mós sei buka rasik reseita. Mais ou menus daudaun ne'e, potensiál rekursu iha área ekonomia, munisípiu hanoin ne'ebé mak identifika bele mós iha futuru atu bele rekolla reseita. Mais ou menus daudaun ne'e preparasaun autoridade Ermera nian oinsá? Primeiru, ita tenke mai husi lei lai. Lei ne'e, lei númeru 8 2008, karik, se não me engano, ne'e lei kona-ba sé mak iha kompeténsia atu rekolla reseitas. Sin. Ne'e só diresaun, saida? Kantor pajak. Sin. Só sira mak iha. Ami halo rekolla reseitas hanesan retribusi buat ki'ikoan-ki'ikoan iha munisípiu. Ne'e ami tau iha konta bankária ida ne'ebé kria, Ministériu das Finansas mak kria. Sin. Konta bankária ida ne'e ami tau osan hira-hira iha ne'ebá, ami konsege rekolla hira-hira iha ne'ebá. To'o fim do ano, to'o fim do ano, buat ne'e tenke entrega ba fundu konsolidasaun. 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 Tanba ne'e, osan sira hotu ne'ebé munisípiu rekolla, osan sira ne'e tau iha, saida? Iha konta bankária ida ne'ebé mak Ministériu das Finansas kria, mas depois de to'o iha tinan ikus, to'o iha fulan, até dehan fim do ano. Fim do ano. To'o iha fim do ano, osan sira ne'e tenke bá hotu kofre Estadu. Ya. Ha'u fó ezemplu, iha Ermera, por ezemplu, ita kona-ba publisidade. Sin. Ita bele kobra ona to'o 10 mil dólares por ano. Por ano. Ita iha tan agora ami loke tan buat seluk, por ezemplu, atu bá halo ba parkiran. Parkiran. Ami iha, ami-nia Konsellu Konsultivu Munisipál ne'e, ami deside ona para ema sira ne'ebé halo lia sira-ne'e, ne'e tenke ser selu hanesan buat ida ke retribusi ida, retribusi, lisensa ida ba Estadu. Ne'e buat ne'ebé mak tuir lei ami bele halo iha nivel baze. Sin. Mas fora de ida-ne'e, ne'e kompeténsia Ministériu das Finansas nian. Por ezemplu, pajak penghasilan. Sin. Income tax. Sin. Ne'e só lei, saida, impostu sobre rendimentu. Ne'e Ministériu das Finansas. Por ezemplu, funsionáriu ka sé, ka, ou ema sira ne'ebé, ou ka projetu sira be ema kaer, projetu boboot sira ne'e sira pagamentu de annual income tax, buat sira ne'e hotu, ne'e kompeténsia iha Ministériu das Finansas nian. Agora, ita hein se mudansa de lei ne'e, quer dizer, se iha ba futuru, mak depois de podér lokál ne'e iha mudansa de lei, foin mak munisípiu bele iha kompeténsia ne'e. Por ezemplu, fahe persentajen ka, algo sá ka, tanba empreza boboot sira hanesan kompradór de kafé. Empreza boboot sira halo hela projetu iha ne'ebá. Sira tenke selu ba ne'ebé, sira tenke selu ba nasionál, sira la selu ba munisípiu. Hanesan Prezidente ohin temi ona, daudaun ne'e mós hanesan autoridade servisu iha atu rekolla reseita hahú daudaun ona husi buat ki'ik. Mais ou menus, tuir autoridade munisípiu nian haree rekursu potensiál munisípiu nian, saida maka ba oin dezenvolve didi'ak atu bele hatama reseita, ita ko'alia kona-ba podér lokál ne'ebé mak sei mai, nune'e bele hatama liután reseita ba iha autoridade rasik. Ha'u hanoin husi setór agrikultura ita bele iha saida, iha setór turizmu. Sin, turizmu. Setór turizmu ita iha fatin para objetus turizmu barak ke ita bele dezenvolve para depois bele hatama osan ba estadu. Ne'e setór sira ne'ebé maka ita haree iha potensiál tebetebes iha munisípiu. Munisípiu. Agora, ba oin, minerais mós iha, por ezemplu, fatuk, ke fatuk ka rai-henek ka buat sira-ne'e ke be, ita bele rekursus não petrolíferos ka, ou sira ne'e, sira hotu ita bele halo sai hanesan, bele sai hanesan fontes ida ba orsamentu, ba orsamentu munisípiu nian. Mais ou menus ita ko'alia kona-ba setór turizmu, agrikultura hanesan ohin ita ko'alia, mais ou menus polítika prioridade autoridade nian ba daudaun ne'e, foka atu hala'o ne'e oinsá preparasaun sira ita hanoin ba desentralizasaun podér lokál ne'ebé mak mai. Primeiru ita la'o tuir eskala prioridades, ita bá nafatin prioridade sira ne'ebé governu sentrál determina. Por ezemplu, agora, ita hanesan setór turizmu. Sin. Setór agrikultura. Agrikultura. Sira ne'ebé bele hatama osan ba estadu. Setór públiku sira seluk, hanesan jestaun ohin ita hatete ko'alia kona-ba management sidade laran. Sidade laran. Ba retribusi, atau pagamentu, hanesan merkadu, jestaun de merkadu, aban-bainrua, depois de estadu konstrui tiha merkadu, ema ida-idak ne'ebé mak bá ita fó fatin ba sira atu halo negósiu merkadu ne'e, sira tenke selu ba estadu. Estadu. Selu ba estadu ne'e, selu ba sé, selu ba governu sentrál ka, selu ba iha munisípiu. Munisípiu. Ka liuhusi konta ida ne'ebé ke Ministériu das Finansas estabelese tiha ona iha munisípiu. Por ezemplu, buat sira-ne'e hotu ita bele sukat ona munisípiu ne'e nia hetan kada anuál ne'e nia income loloos ne'e hira. Maske depois entrega ba iha nasionál, mas ita bele sukat ona munisípiu ne'e nia forsa. Sin. Forsa iha área finanseira ne'e, impostus ne'e hira. Sin. Ita sei bele halo tan buat barak, mas presiza tenke iha baze lei. Baze lei. Por ezemplu, agora ita kobra publisidade, ne'e tanba iha dekretu-lei ida, Dekretu-lei. Kona-ba dehan, ema hotu-hotu ne'ebé halo publisidade tenke selu ba estadu. Kona-ba estasionamentu ka parkir, ne'e mós iha tiha ona lei. Mas kondisoens munisípius mak seidauk bele, por ezemplu, ita atu bá para kareta iha ne'ebá, mas fatin ne'e la saida. Se ita atu hakarak kobra estasionamentu, ita tenke rekruta ema ida para hein, Sin. para fó karsis. Kareta ne'e mai para karik nia tau billete ida iha ne'ebá. Para depois nia sai 50 kuarter ka 50 sen ka, oras hira nia laran. Ne'e regras ne'e iha tiha ona. Mas iha kondisoens iha munisípius mak seidauk permite atu halo ida-ne'e. Tanba ne'e mak ohin ha'u ko'alia kona-ba Kondisaun lei ka ou rekursu umanu? Lae, kondisaun fíziku. Fíziku. Tanba, por ezemplu, ohin ha'u hatete. Ita bá, por ezemplu, iha, ita atu halo tempat parkir ida. Sin. Tempat parkir ida, ita tenke rekruta ema ida para hodi haree. Ita atu rekruta ema ne'e, ita selu ho saida? Sé mak atu selu? Osan hira mak atu selu ema ne'e? Ita tenke determina ona fatin sira ne'ebé mak atu sai fatin para depois ita bele estasionamentu iha ne'ebá, ita selu. Ami hanoin hela buat barak bele halo iha munisípiu, bele dezenvolve para depois bele ajuda governu para hatama osan ba munisípiu sira. Mas presiza ita mós tenke prepara kondisoens. Kondisaun. Tanba kondisoens sira hanesan, por ezemplu, se ita hakarak halo terminál. Sin. Kareta sira tama iha terminál selu. Agora Ministériu Transporte e Komunikasaun halo ona nia foho, loke ona nia ajénsia iha foho, entaun tratamentu de saida, dokumentus ba kareta nian, tratamentu ba dokumentu ba saida, por ezemplu, karta kondusaun sira. Ne'e hotu-hotu iha munisípiu. Mas osan ne'e hatán ba ne'ebé? Tenke nafatin ba iha governu sentrál. Ne'e lei mak la fó dalan ka oinsá? Ha'u hanoin lei, ita presiza lei. Lei mak seidauk fó kompeténsia ne'e ba munisípiu. Tanba saida? Tanba ita-nia osan ba dezenvolvimentu ne'e, hotu-hotu ne'e mai husi kofre Estadu. Sin. Banku Sentrál, Ministériu das Finansas mak halo jestaun. Portantu, iha ne'ebá ne'e osan hotu-hotu tenke tama iha ne'ebá, ita iha, ne'e mak ita bolu fundu konsolidadu. Katak osan hotu-hotu ne'ebé tama, ita tau hamutuk iha ne'ebá, hamutuk ho fundu minerais, buat sira-ne'e hotu mak ita redistribui fali. Fahe fali ba munisípiu, tuir ida-idak nia programa. Portantu, hanesan ohin ha'u esplika ona. Ita bele kobra tau iha konta bankária, mas ita depois do fim do ano, ita tenke tama ba orsamentu Estadu. Hanesan ohin Prezidente temi kona-ba publisidade sira, inklui servisu seluk ne'e. Mais ou menos neste momento, anualmente, autoridade Ermera rasik, kolesaun reseita ne'e, mais ou menos hira ona? Ami ohin ha'u hatete, husi publisidade ita bele hetan to'o 10 mil dólares por ano. Agora, estasionamentu ita seidauk halo. Husi buat pormenores, hanesan be, ami fó aluga ba salaun. Salaun, sin. Ne'e mós ami selu. Mas ne'e ami foin hahú tinan ida-ne'e, ami seidauk haree to'o fim do ano, ami bele hetan osan hira. Ami aplika ona saida, lisensa ba ema sira ne'ebé halo lia ho volume boot, por ezemplu, halo festa, buat sira be. Tanba ami iha ona buat ida ne'e naran Tara Bandu, regulamentu ida ke Konsellu Konsultivu mak kria, Konsellu Konsultivu ne'e hanesan provizoriamente nia mak hanesan Asembleia Munisipál. Sin. Antes ita tama ba ne'ebá. Tanba ne'e envolve hotu parte hotu-hotu iha munisípiu. Husi veteranu sira, Sin. husi intelektuais sira, husi partidus polítikus sira, husi juventude sira, no lia-na'in sira, hotu-hotu tama iha laran. Razaun ita autoridade lokál sira, xefe suku sira, tama hotu iha laran. Razaun ita introdús ida-ne'e oinsá? Razaun ida-ne'e atu foin ita hahú iha 2012, ita halo Tara Bandu, ne'ebé ke Sua Exelénsia Señór Prezidente da Repúblika rasik iha momentu ne'ebá, nia mak sei prezidente, i depois Amu Bispu, ho tan lia-na'in sira ema tokoh-tokoh adat sira. Sin. Sira tuur hamutuk, sira hatete dehan ita tenke ser halo ona limitasaun ba halo atividade, saida? Kultura nian. Kultura nian. Ke dala ruma la fó benefísiu ba ita-nia jerasaun sira. Sin. Por ezemplu, ema em vez de haruka sira-nia oan ba eskola, halo tratamentu ba saúde ba sira-nia família, mas sira gasta osan barak ba halo lia, ba halo kore metan, ba halo ida-ne'e, halo ne'ebá festa, ke malgastu ida boot loos iha ne'ebá. Entaun, iha ne'ebá mak mosu hanoin ida katak dehan bele halo lia, bele halo, labele halo mate kultura, mas labele gasta osan barak. Se nia konsege halo ida-ne'e, nia bele poupa osan para depois nia bele haree nia família ou bele haruka nia oan sira ba eskola. Investe ba iha edukasaun, investe ba iha saúde, no buat seluk ekonomia nian, bele iha poupansa ba nia an rasik. Tanba ne'e mak husi ne'ebá ami kria tiha ida-ne'e, depois agora sira hotu-hotu konkorda, xefe suku sira hotu, aldeia sira, komunidade sira konkorda, katak se ami hakarak halo lia, ami tenke husu lisensa, i lisensa ne'e dalam bentuk, iha forma ida ke ami tenke selu lisensa ba Estadu. Selu ne'e mais ou menus kustu hira, lisensa kada ida? Ne'e depende husi saida, lia boot, selu boot. Mais ou menus lia boot hira, lia ki'ik hira ita? Bele selu to'o 500 dólar, 500 dólar. Até 500 dólar. Kuandu nia másimu ne'e maka até 500 dólar. Ne'e ba kultura de'it ka ba lia mate sira mós iha? Ba kultura. Se lia mate, mate-isin la iha buat ida. Mate-isin la iha kobra, tanba ne'e buat seluk ida. Mas bainhira nia sira atu halo hanesan kore metan ka halo uma lulik ka buat sira-ne'e, ne'e sira tenke husu lisensa ba selu. Tanba bainhira sira halo festa sira-ne'e, sira oho animál barak, sira konsentra ema barak iha ne'ebá, I depois sira halibur osan barak iha fatin ne'ebá. Entaun, sé maka responsabiliza atu halo lia ne'e, nia tenke ser husu lisensa ba Estadu. Ne'e desde 2012? Desde 2012, mas ami foin implementa loos iha, depois de ha'u tama fali, 2024 mai. To'o agora? Mas ita-nia komparasaun depois de autoridade introdús tarabandu ida-ne'e, oinsá komparasaun ho ida antes ho agora, oinsá atividade Ita iha mudansa, iha mudansa, iha mudansa de vida. Hanesan ema nia hanoin, ema nia moris loroloron ne'e muda. Sira bele halo uma, sira bele haruka sira-nia oan ba eskola, harii uma fatuk, ka ita dehan uma permanente sira, sira iha osan para hodi halo buat sira-ne'e. Agora, uluk-uluk, agora hanesan, por ezemplu, ita ema atu halo rate de'it mós ita halo rate, depois halo rate tiha hotu, halo uma been, halo buat been, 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 sira-ne'e hotu, buat sira-ne'e hotu gasta osan. Entaun ita tenke ser bele halo osan, mas labele gasta. Por ezemplu, iha ne'ebá termina ona, oho karau karik, karau rua de'it. Oho fahi karik, fahi rua de'it, másimu. Para imi han de'it, iha festa laran, depois imi-nia hotu ona, ne'e la selu buat ida. Mas kuandu liu ona husi rua, sira iha buat ida ke dala ruma mai karau, oho to'o karau 10, fahi to'o 100, sira-ne'e hotu ita aplika multa. Signifika iha tarabandu ne'e mós iha mós regra sira ne'ebé mak komunidade presiza. Regra sira-ne'e mai husi regras antigu kedas, regras ne'ebé avó sira, bizavó sira implementa. Ita hanesan limita de'it sira para labele halo saida liu. Tanba ita ema ne'e, ita dala ruma sira iha hanoin ida dehan katak atu buka fama, buka naran. Dehan tenke halo buat ne'e sai boot, gasta osan barak, oho animál barak, foin dehan, oh, família ne'e família boot, buat sira-ne'e hotu. Mas agora, iha tempu ida agora modernu ohin loron ne'e, ida tempu ida ita saida ne'e, ita la presiza halo buat sira-ne'e. Porque dala ruma na'an ne'e sira kuandu estraga de'it. Ita kuandu bá iha fatin sira-ne'e. Tanba ne'e mak ita dehan. I depois, se ha'u mak umane karik, ha'u atu haka'as fali ha'u-nia manu-foun sira. Ó tenke lori sekian, ó tenke lori sekian. Entaun manu-foun ne'e dala ruma nia osan la iha. Nia em vez de bá selu nia oan ba eskola, nia lori fali osan bá, tama bá. Mane, nah, buat sira-ne'e hotu iha impaktu ne'e. La'ós dehan katak kultura ne'e la di'ak, kultura ne'e di'ak, mas ita limita sira-nia gastus. Tarabandu ne'e ita abranje ba munisípiu Ermera tomak ka, ou iha Ermera tomak. Ermera tomak. Sin. Ita hein katak inisiativa sira-ne'e di'ak, ha'u nafatin liga ba iha setór ekonomia, ita ko'alia kona-ba preparasaun ba podér lokál. Hanesan ohin ba Prezidente temi, hanesan ita hatene katak iha agrikultura Ermera mós poténsia liuliu ba agrikultura, kafé. Hanesan ohin Prezidente ko'alia karik ba oin, ita mós bele halo taxa sira retribusi. Mais ou menus, autoridade nia hanoin no polítika ba oin, atu fó prioridade mós ba iha kafé, bainhira iha podér lokál dezenvolve di'ak liután. Kafé ne'e la'ós ami de'it. Kafé ne'e desde kedas husi Ministériu da Agrikultura. Sin. Ho diresaun sira-nia iha nasionál ne'e, sira hotu fó importánsia, fokus ba oinsá dezenvolve fila fali kafé. Por ezemplu, oinsá atu kria, kuda fila fali ai-mahon. Sin. Tanba kafé ne'e bele sai ida di'ak, kuandu prodús di'ak, kuandu iha ai-mahon di'ak, buat sira-ne'e hotu. Sin. Agora daudaun, nia situasaun agora daudaun, tanba ai-mahon ladún barak, kafé komesa mate, barak maka kintál barak maka sofre ona, kafé sira sai maran hotu, entaun produsaun tun. Ida-ne'e mak ita sempre fó, i depois komunidade la iha ona interese ba kuda kafé, tanba kafé nia folin. Presu ne'e ladún, hanesan fó benefísiu ba sira. Sira, i kafé ne'e kan buat ida ke anuál kala. Sin. Nia tinan ida mak nia prodús dala ida. Agora, se ho kilu ida 50 sen ka, 30 sen ka, 40 sen, nia dehan, di'ak liu ha'u kuda modo. Modo folin karun liu. Mas graças a Deus que agora ha'u haree iha ne'ebá, kafé folin, i kafé nia kulit tasak ne'e mós folin. Folin. Iha Railaco sira halo ona, dezenvolve ona oinsá chá kafé kulit. Chá kafé kulit ne'e karun liu fali kafé. I agora sira komesa fa'an hela ema sosa barak. Sin. Liuliu malae sira sosa barak. Tanba nia dehan iha di'ak ba saúde, antioksidan buat sira-ne'e hotu. Entaun sira fa'an. I se ema ruma interese karik bele bá haree iha ne'ebá. Nia pakote oan ida 300 gramas ne'e, nia bele kona to'o 3 dólares ka 4 dólares. Ida be kafé, enkuantu kafé kilu ida 5 dólares, 4 dólares, 5 dólares. Entaun nia folin di'ak liu, nia kafé kulit ne'e folin di'ak liu fali. Ho ida-ne'e parese bele dada, bele hanesan dada ona agrikultór kafé sira para sira bele prodús sira-nia kafé di'ak liután. I ida-ne'e ita tau atensaun hela. Ita fó buat hanesan be bibit. Bibit. Ministériu da Agrikultura halo ida-ne'e, depois fahe gratuita, fahe ai-oan, fahe kafé oan, fahe buat sira-ne'e hotu ba komunidade sira. To'o tempu udan imi bele mai foti ba kuda de'it. Ne'e salah satu maneira ida para, cara ida para oinsá sira bele iha fali ketertarikan ne'e, para atu kuda fila fali Kuda kafé. Selae sira komesa husik ona, sira dehan karik ita kuda modo, modo folin di'ak liu fali kafé. Ida-ne'e mak agora akontese. Mas Prezidente, ita liga fila fali uitoan kona-ba Ministériu Administrasaun Estatál rasik ba daudaun ne'e atribui ona desentralizasaun institusionál ba munisípiu sira hodi halo preparasaun ba implementasaun podér lokál katak buat hotu atribui ona ba kraik, governu sentrál halo akompañamentu no fó asisténsia téknika. Mais ou menus ba atribuisaun ne'ebé maka iha mais ou menus servisu saida maka autoridade munisípiu daudaun ne'e halo ona? Iha saida, transferénsia de kompeténsias. Sin, transferénsia. Ne'ebé maka transfere ona ba munisípiu ne'e, ita iha servisus munisípiu 19. 19. 19 ne'e ita fahe ba hotu-hotu. Agora, ita fahe kompeténsia sira-ne'e, maibé atu implementa kompeténsia sira-ne'e, orsamentu ne'e sei iha nafatin nasionál. Nasionál. Tanba ida-ne'e mak ita iha difikuldade, dala ruma ita hakarak halo buat ida, mas depois la iha, hanesan ohin ita ko'alia kona-ba orsamentu, oinsá fundus, fontes orsamentus ba munisípiu sira-ne'e. Sin. Ne'e só, ne'e úniku de'it, ne'e mai husi Ministériu das Finansas de'it. Portantu, programa, sin, programa hotu-hotu ita bele fó ona ba munisípiu, ami iha ona programa oioin, Sin. Por ezemplu, hahú hosi Obras Públikas, kompeténsias Obras Públikas, jestaun merkadu, saúde, edukasaun, agrikultura, buat sira hotu hamutuk 19 ne'e, por ezemplu, inklui ohin atu tratamentu de dokumentu sira-ne'e. Sin. Sira-ne'e hotu agora iha munisípiu. Mas ita iha faze ida ne'ebé ita trata de'it ho kondisoens mínimas be orsamentu ne'ebé ita iha. Agora, ida-ne'e la'ós desentralizasaun definitivu. Definitivu. Katak full decentralization. Fó hotu ona ba munisípiu lae. Fó mak fó administrativamente ita fó. Administrativamente. Ita seidauk fó hotu kedas. Wainhira ita tama ona ba podér lokál, maka foin ita foin bele goza polítika desentralizasaun ne'e definitivu, hanesan saida, liuhusi saida. Mas agora ne'e, hanesan ita-boot sira hatene, atu halo de'it rekrutamentu mós ita tenke husu paresér a favór husi ministériu. Ne'e ita seidauk iha kompeténsia ida-ne'e. Por ezemplu, maske ita iha osan, por ezemplu, iha osan, orsamentu iha. Mas ita atu halo rekrutamentu, ita tenke husu lai paresér a favór ne'e husi ministériu ida ne'ebé. Por ezemplu, se rekruta ba saúde ne'e, ita tenke husu ba ministru saúde. Rekruta husi edukasaun ne'e, ita tenke husu ba ministru edukasaun. Buat sira-ne'e hotu, ou ministru estatál, hotu, ministru estatál mak ministériu ida ne'ebé lidera polítika desentralizasaun. Entaun, buat sira-ne'e hotu, sei la'o tuir lei, ita sei iha faze ida konsulta. Konsulta. Konsulta ho governu sentrál. Hanesan desentralizasaun institusionál katak autoridade munisípiu sira halo planu, orsamentu, mai aprezenta, inklui iha komité revizaun, inklui mai iha parlamentu hodi defende mós. Ne'e mós parte ida hanesan ohin prezidente temi katak, klaru, parte preparativu hodi fó podér ne'e ba kraik. Klaru, klaru. Maibé, hanesan ita-nia kompeténsia ne'e sei terbatas hela ba iha, sin, sei limitadu hela ba iha, por ezemplu, ohin ha'u hatete. Iha PDIM karik, por ezemplu, ita tau de'it 500 mil, ita labele ultrapasa 500 mil. Programa foin daudauk mak tinan ida 2025 ne'e mak Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku entrega ba munisípiu sira. Agora munisípiu mak halo. Portantu, planu, oinsá ohin ita hatete loos. Ita halo planu, ita iha proseduras oinsá atu prepara planu, hahú hosi suku, mai iha postu, mai iha munisípiu, depois aprezenta mai iha ne'e. Mas dala ruma planu ne'e, ita halo planu boot liu tiha. Sin. Planu ne'e boot liu tiha, saida maka ita atu halo. Por ezemplu, munisípiu sira normalmente hatama planu orsamentu gastus, nia orsamentu ne'e por volta de 20 milhões, 19 milhões, 18 milhões, 18, dala ruma sa'e tantu 24 milhões. Ezemplu Ermera nian. Mas depois, to'o iha distribuisaun orsamentu ne'e, ita la hetan de'it 12 milhões. 12 milhões. Entaun, para programa barak mak ita halo, ita planeia ne'e, tenke ser sofre tiha kortes. Entaun, ida-ne'e mak ita hasoru problema iha ne'ebá. Sira seluk la iha problema. Ita bele halo ona, por ezemplu, formasaun ita bele deside ona iha munisípiu. Munisípiu. Buat balu ke ita bele deside ona iha munisípiu, só tenke hetan autorizasaun husi ministru. Iha kazu sira ne'ebé presiza duni, lei hatete dehan tenke husu, ne'e la'ós tanba ita mak tenke husu, mas lei mak hatete dehan tenke husu autorizasaun ba ministru. Señór Prezidente, desentralizasaun institusionál hanesan parte ida atu hatene kapasidade institusionál autoridade hodi ezekuta Orsamentu Jerál Estadu. Mais ou menus, oinsá ho progresu ezekusaun OJE ba 2025 husi autoridade Ermera rasik? Ita la iha problema, matadalan ne'e kapás loos, iha matadalan ezekusaun orsamentu ne'e di'ak ona. Ermera por 30 de junho 2025, ita ezekuta ona 52%. Husi, ne'e ideál loos, kapás loos tanba tinan klaran, sin, nia mós atinje tiha ona 52%. 52. Se quer dizer, to'o fim do ano, sin, nia bele atinje to'o 100%. Mas dala barak imposivel tanba iha, saida, nia bele atinje 90, 80, 90%. Ne'e di'ak ona, ne'e di'ak liu ona. Mas buat sira hotu ne'e tenke tuir matadalan ne'ebé Ministério das Finanças sai. Sin. Jestaun orsamentu. I tanba ne'e mak ita-nia staff sira servisu, inklui diretór finansas, sekretáriu ba asuntus finansas, sekretáriu ba asuntus administrasaun i finansas, sira-ne'e tenke tuir nafatin fokus ba saida mak orientasaun Ministério das Finanças nian, sin, liga ho ezekusaun orsamentu. Buat hotu-hotu ne'ebé kompeténsia ministériu ka ou kompeténsia munisípiu nian, buat sira-ne'e hotu ita halo, sempre halo kontaktus. Kontaktus kuandu iha difikuldades oinsá atu saida. Agora, kona-ba PNDS ne'e mak iha problema uitoan tanba, por ezemplu, programa PNDS ne'e kan programa ida komunitáriu. Komunitáriu. Ita haruka ba komunidade sira mak halo. Ita fó osan ba komunidade, komunidade rasik mak halo planu, komunidade rasik mak ezekuta, depois komunidade tira. Maibé nia, por ezemplu, iha tinan ida-ne'e, ne'e ha'u tama tiha ba PNDS nian. Sin. Be, tinan ida-ne'e, ita konklui tiha ona projetu, por ezemplu, sira halo estrada iha suku, ezemplu de'it, estrada iha suku 400 metros. Sira konklui tiha ona, bele halo konklui ba fulan rua ka fulan tolu nia laran. Pagamentu ne'e mak sei, komu tama iha transferénsia públika, nia tenke trimestrál fali. De Q1, Q2, Q3, Q4. Entaun halo projetu sira-ne'e saida. Mas se PNDS ne'e mak ita haree selu tuir orsamentu ida be bazeia ba persentajen atinjimentu, sin, ne'e sira hotu ona. Sira hotu ona, sira presiza fulan tolu, fulan haat de'it para atu konklui sira-nia obra. Husi ezekusaun autoridade Ermera nian ba 52, la sala, 52% ba ezekusaun orsamentu ne'e, mais ou menus, ezekuta ba saida-saida de'it? Projetu PDIN. Sin. Ita la halo infraestrutura sira hanesan ohin ita hatete ne'e. Harii eskola, harii sentru saúde, halo dalan ba suku, ita ida be saida, fir tau simente ne'e. Sin. Iha suku sira-ne'e, halo mós edifísiu sira balu. Ne'e agora ita halo hela ida-ne'e. Eskola mós sira halo. Sin. Ne'ebé orsamentu ba projetu bee, dada bee ba komunidade. Sira-ne'e hotu ita halo. Ba PNDS rasik, ita hetan projetu hira ba tinan ida-ne'e? Ho nia orsamentu? PNDS ne'e ami iha Ermera ne'e 2000 dólares de'it ba tinan ida. 2000 e tal dólares ba tinan ida. Mas agora ke se 2026 mai tenke tanba aumenta fali suku haat. Suku haat. Suku haat foun fali, entaun ita tenke ser aumenta fali osan uitoan. Mas depois ha'u rona diretór PNDS hatete dehan osan ne'e nafatin de'it. Entaun, ami tenke halo prioridade ba suku foun sira-ne'e. Suku foun sira-ne'e, sira, sira presiza fatin, sira presiza, por ezemplu, sede suku karik, presiza, i depois, buat seluk iha suku ne'ebé foun, dalan karik, presiza dalan karik, presiza dada bee karik, ne'e sira-ne'e mak ita tau prioridade. Programa PNDS tinan ne'e hira mak sei ita implementa no daudaun implementa hela? Ita bazeia ba suku de'it. Suku de'it. Suku ida-ida ho projetu ida. Ita sira, hanesan, por ezemplu, Ermera iha bazeia ba suku. Suku tuan, 52 sukus, ita iha 52 atividades iha kada suku. Kada suku. Programa PNDS ne'e, ne'e foku liu ba saida, liuliu implementasaun Ermera ne'e projetu saida? Nia valór ne'e kan, PNDS ne'e to'o de'it, até de'it 70 mil. Sin. 70 mil, 70 mil mai kraik. Entaun, normalmente, iha ne'ebá ne'e PNDS ne'e maka de'it, nia kisaran ka. Ne'e mak entre 30, 40, 50, la liu ida-ne'e. 30, 40, 50, 30, 40, 50, 30, 40, 50. Entaun, sira halo de'it buat sira ne'ebé maka ho nia korresponde ba nia valór orsamentu ne'e. Por ezemplu, hadi'a estrada suku karik, estrada suku ba aldeia karik, dada bee iha suku ba aldeia, dada bee iha ba suku karik ka ba aldeia karik. Sira-ne'e mak tama sira programa. Depende programa ida be sira hotu-hotu hatán malu, iha sira-nia planu ne'e. Tanba sira iha ne'ebá iha ekipa ida sira ita bolu KPR. Ne'e mak hodi halo planu sira-ne'e i implementa projetu. Mas, dala balu mós iha implementasaun PNDS, nota iha dezafiu liuliu kualidade obra. Mas, ita hatene katak servisu PNDS agora desentraliza ba munisípiu. Oinsá nia kontrola atu garante kualidade obra PNDS iha kraik? Ita fó kompeténsia ne'e ba iha xefe suku sira. Ba iha xefe aldeia sira, lideransa komunitária sira, para atu haree ida-ne'e. Iha suku balu sira halo kapás tebes. Sira halo kapás tebes. Agora, ita-nia problema ne'e mak ne'e. Suku balu dook hosi fatin be ita atu fornese materiál lokál ne'e. Lokál, sin. Por ezemplu, ita atu lali rai-henek. Ita iha Letefoho sa'e ba Foho Tutu ne'ebá. Nia lali rai-henek nia tenke mai to'o Gleno. Ne'e por volta de 20 e tal quilómetros. Quilómetros. Entaun ne'e kustu sa'e. Ida-ne'e mak problema. Fatin hotu-hotu la hanesan. Fatin balu besik iha mota ibun, besik iha ba, sira halo. Hanesan, por ezemplu, Gleno laran, arredores sira-ne'e mak Talimoro, Rigeu, Lawala sira-ne'e, ne'e, Fatuqueiro, Tukululi sira-ne'e, ne'e, mesak suku sira-ne'e mak iha arredores be rai-henek nian kedas. Sira la ruma la, rai-henek karada ida 35 mil de'it. Mas sira be sa'e to'o ba foho letra ba ne'e, rai-henek karada ida bele to'o 100 mil, 100 dólares. Entaun ne'e aplika, implika ba kustu, tanba kustu ne'e, ne'e mak ida be até de'it 70 mil ne'e. Ne'e labele liu dehan katak, oh, tanba ida suku ne'e dook, ne'e fó osan barak liu lae. Mas identifika lai obra balun la iha kualidade, ita autoridade nia kontrolu ne'e oinsá? Iha obra ida, iha tinan kotuk ne'e, iha ponte ida, iha suku Urahou, mak iha problema uitoan, mihis liu, mas depois, komu osan ne'e sei iha restu, entaun ha'u haruka fila fali, sira hadi'a fila fali ponte ne'e, i depois halo di'ak. Ita liga ba desentralizasaun institusionál, hanesan ohin ko'alia kona-ba parte ida mós haree kapasidade autoridade sira ezekusaun orsamentu. Hanesan prezidente ohin temi ona, iha progresu lubuk ne'ebé ka autoridade Ermera halo. Mais, saida mak presiza mellora no fó kontinua asisténsia téknika husi parte nasionál. Liuliu ita haree ko'alia kona-ba ezekusaun orsamentu ba oin atu halo mellora liután. Primeiru, hanesan ne'e, ita asisténsia téknika ne'e kontinua fó iha oinsá ezekusaun orsamentu bazeia ba nia, ita la'ós bazeia de'it ba lei, ita iha lei, depois ita iha matadalan sira-ne'e. Matadalan sira-ne'e mak presiza tenke iha nafatin formasaun, i depois, atu ezekuta ne'e oinsá ba sistema, por ezemplu, oinsá asesu ba sistema, tanba ita hotu-hotu iha munisípiu, mas ita freelance hotu. Sin. Ne'ebé ita uza freelance, entaun dala ruma iha difikuldades iha implementasaun sistema, buat sira-ne'e hotu ita tenke halo konsulta mai nasionál. Oinsá atu define programa, oinsá atu define osan hira mak ita tau ba programa ne'e, sempre iha konsulta ho Ministériu da Administrasaun Estatál, ba munisípiu sira. Maske ita bá diretamente, por ezemplu, iha CROP ita bá diretamente, sin, iha Parlamentu ita bá nafatin diretamente ba iha Parlamentu. Maibé ho asisténsia señór Ministru da Administrasaun Estatál nian. Munisípiu sira la bá mes-mesak. Sin. Entaun, buat sira-ne'ebá hotu, sira-ne'e presiza nafatin tulun hosi. Tulun. Por ezemplu, PNDS. PNDS programa ne'e entrega tiha ona ba. Mas asisténsia téknika oinsá atu halo haree programa sira-ne'e atu implementasaun di'ak ne'e, sira-ne'e, PNDS nasionál, Sekretariadu Tékniku PNDS nian apoia nafatin iha munisípiu sira. Ida-ne'e parte ida preparativu atu fó. Sin, ne'e tenke preparativu. Sin, sin. Tanba wainhira Ha'u liga fali ba iha servisu deskonsentrasaun 19 ne'ebé mak fó ba munisípiu sira. Sin. Dala barak, hanesan setór, parte edukasaun, saúde. Dala barak mós iha munisípiu sira enfrenta liuliu hanesan iha saúde, menus ambulánsia, mais ou menus kapasidade husi autoridade munisípiu atu solusiona no oinsá? Hanesan ne'e, ita iha orsa, iha saúde ne'e, ita sira fó de'it mai munisípiu sira programa ida naran kuidadu saúde primária. Kuidadu saúde primária. Sekundária, tersiária ne'e la'ós munisípiu nian. Entaun kuidadu saúde primária ne'e, nia fokus ne'e ba liu tiha de'it iha postu saúde sira, oinsá atende ema ho emerjénsia sira-ne'e, hanesan, por ezemplu, ema isin manas karik, doutór fó koko, depois pasa reseita, fó ai-moruk, maka ne'e ona, ai-moruk manas. Mas kuandu liu ona ida-ne'e, hanesan, por ezemplu, sekundária ona, ne'e tenke refere mai ona nasionál. Nasionál. Iha orsamentu balun ke Ministériu Saúde fó para atu ajuda, por ezemplu. Agora, kona-ba ambulánsia, ne'e iha munisípiu. Ita nia kombustivel, Sin, kombustivel. Nia manutensaun, ne'e iha munisípiu. Ne'ebé ita kuaze agora tinan ida-ne'e ita la iha problema ho ambulánsia. Ambulánsia. Ita sei kuaze, karru funeráriu mós iha sosiál nian, maibé ita la iha problema, wainhira ema mate, ita iha disponivel atu transporte. Ambulánsia sira mós hanesan, agora iha sentru saúde hitu ka ualu ona iha Ermera, ne'e sira hotu ekiparadu. Ne'ebé kualkér tempu sira transporte ne'e la iha problema. Ita-nia problema mak estrada. Estrada, sin. Ya. Ba parte edukasaun nian, oinsá, servisu sira? Edukasaun, ita ezekuta programa boot ida mak naran merenda eskolár. Merenda eskolár. Ou konsesoens eskolares. Merenda eskolár ne'e ita la'o normál, la'o kapás loos, ita iha ekipa ida para kontrola oinsá sira halo programa merenda ne'e, ita bá eskola sira para haree hahán sira-ne'e tama tuir be kritériu standar ne'ebé maka governu fó ka lae, buat sira-ne'e hotu ita ekipa sira-ne'e, edukasaun ho autoridade munisipál la'o hamutuk para bá haree, halo monitorizasaun ba programa sira-ne'e. I husi parte agrikultura nian ita agora daudaun hanesan ita fó apoiu para agrikultura bele prodús hahán para depois sira bele uza ai-han lokál iha fornesimentu ba eskola sira. Tanba ita hatete ona ba sira dehan redús ayam potong. Sin. Por ezemplu, alunu sira la bele han ayam potong. Ne'e tenke, agrikultura tenke fornese ai-han lokál, por ezemplu, manu lokál ne'e iha sufisiente para atu fornese ka lae. Ita dehan labele sosa ikan husi konjeladores. Ita-nia produsaun ikan iha rai-laran ne'e, ikan hanesan air tawar ka, ikan iha munisípiu sira-ne'e, ikan fresku ne'e iha ka lae, para atu fornese. Iha ne'e, iha buat balu ke ita presiza atu, sin, hanesan parte rua tenke saling mengisi. Saling. Se ita labele sosa ona ai-han husi loja, frozen foods. Entaun ita tenke ser fornesimentu iha husi ne'e. Mas ida merenda eskolár dala balu mós mosu preokupasaun katak implementasaun tarde. Iha Janeiru labele implementa, mas la'o fila ne'e tanba sá karik? Lae, problema ne'e iha Janeiru dala ruma, uluk implementasaun tarde ne'e tanba aprovasaun orsamentu iha Parlamentu mak tarde. Mas depois de orsamentu agora la aprova sedu, merenda mós la'o kedas ona. Ita-nia problema ne'e iha merenda Janeiru, Fevereiru, Marsu ne'e, trimestre primeiru ne'e. Sin. Segundu ba leten, segundu, terseiru, kuartu ne'e la iha problema. Mas orsamentu aloka husi Janeiru, tanba sá mak nia bele tarde fila fali la'o? Kuandu ita la konsege fó han, osan ne'e mós ita la gasta, ita fó fila fali ba Estadu. Hanesan, por ezemplu, ami iha Ermera, desde 2019 mai ne'e, CARE Internasionál maka ajuda ba Janeiru, Fevereiru, Marsu. Ami só, ha'u sei Q2 de'it, ha'u sei Q2 mak mai, Q2, Q3, Q4 maka Estadu, munisípiu selu. Entaun, osan ida be Q1 nian ne'e, Janeiru, Fevereiru, Marsu ne'e, fila fali ba kofre Estadu. Mas razaun tanba sá ne'e halo transferénsia orsamentu mak tarde ka, oinsá, iha Q1 labele implementa ne'e? Problema la'ós orsamentu, buat ida aprovasaun orsamentu ne'e, buat sistema hotu, hein Ministériu das Finansas tenke loke saida sistema ne'e, depois ha'u ladún tama ne'ebá, mas ha'u-nia tékniku sira mai fatin ne'e, kuandu sira tama ba sistema mak janela ne'e taka hela, ne'e quer dizer orsamentu seidauk bele foti. Ita tenke halo kontratu ho, iha Janeiru ne'e ita hahú ne'e ita, buat lubuk ida mak ita tenke halo. Primeiru, tenke halo kontratu ba EJP sira, ekipa jestaun programa sira. Sira ne'ebé hanesan simu kontratu husi governu atu halo fornese ai-han. Ita tenke fornese, halo kontratu. Halo kontratu hotu, orsamentu tama tiha, ita tenke transfere osan ne'e ba iha konta bankária sira. Konta bankária. Ne'e mak, ida-ne'e mak halo tarde. Seandainya, por ezemplu, de'it, se ita bele halo kontratu ne'e antes, la presiza depende ba orsamentu, entaun sira bele, iha osan ne'ebé sira iha, sira bele fornese dala ruma ona. Só ke ne'e la'ós kompañia. Sin. Ne'e hanesan konsellu inan-aman sira mós bele, dala ruma bele, sira mak tuur hamutuk, depois kria tiha grupu ida, depois sira mak fornese ai-han ba eskola sira. Ida-ne'e mak halo tarde iha ne'ebá ne'e. Prezidente, tanba kestaun tempu, ikus liu, ita-nia mensajen ikus ba iha, liuliu ba governu no komunidade sira, iha ita atu ba hakat ba simu podér lokál ne'e mai. Ha'u hakarak hatete buat ida ba públiku, liuliu ba Ermera-oan sira. Katak podér lokál ne'e sei mai, tanba ne'e mandatu konstituisaun. Sin. Ne'e mandatu konstituisaun, ita sei halo. Maibé ita tenke ser pasiénsia, i depois ita hotu tenke kontribui ba preparasaun kondisoens sira ne'ebé mak Estadu ezije para ita tama ba. Se ba kona-ba podér lokál, kona-ba desentralizasaun, ne'e ha'u hanoin ne'e interese nasionál, ne'e la'ós interese partidu polítiku ou ne'e interese governu ida de'it. Governu sé de'it mak mai, ne'e mandatu konstituisaun, nia tenke implementa. Tanba ne'e tenke husu, hotu-hotu tenke kolabora ba ida-ne'e. Ita se governu ida konsege harii fondasi, governu seluk mai kontinua tula fali sinta ba. Governu seluk mai hada blok sa'e ba. Governu seluk mai tara fali taka fali kalen. Ida-ne'e de'it. La iha dehan fali dehan ema ida mai sobu rahun tiha buat ne'e lae. Tanba ne'e mak mensajen ne'e hotu-hotu tenke komprende didi'ak buat ida desentralizasaun ne'e, podér lokál ne'e, katak ne'e mandatu konstituisaun, hotu-hotu tenke kontribui, kolabora, atu ita dudu podér lokál ne'e ba oin. Ita-nia rekomendasaun ruma ba governu sentrál? Governu sentrál, ha'u la iha rekomenda tanba ne'e, orsida ha'u rekomenda liuhusi ministériu ne'ebé ami tutela ba. Por ezemplu, ami presiza kria kondisoens sira ne'ebé mak mínima sira ohin ita ko'alia ne'e. Sin. Tenke halo kompleta, hanesan, por ezemplu, minimál ne'e, para depois ita bele hakat duni ba podér lokál. Seandainya Ermera maka atu hakat ba podér lokál karik, ami agradese. Tanba ne'e esforsu ida husi governu nian, i saida mak komunidade sira hein hela ne'e mak buat ida-ne'e duni. Di'ak, agradese ba Prezidente nia tempu hodi ko'alia ona kona-ba preparasaun autoridade nia Ermera ne'ebé maka liga ba iha atu simu podér lokál mai ne'ebé maka la'o hela. Inklui podér lokál ne'e mós presiza partisipasaun husi povu tomak nian, liuliu espesialmente Ermera, atu bele kontribui hola parte iha podér lokál ne'ebé maka sei mai. Dala ida tan agradese ba ita-nia tempu. Obrigadu barak. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e maka ninin no rohan ba programa entrevista. Ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli P, la haluha hato'o obrigadu wa'in i adeus.